Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 29 Avril. Nou demar bilten avek bann gran tit. Gouvernman i dir ki nouvo board Air Seychelles i annan manda pour fer sa lakonpannyen vin en sikse, la ki Air Seychelles pou nepli annan det pour peye. Gouvernman i pran responsabilite pour pey det ki Air Seychelles i annan avek Etihad Airways e osi avek bann bondholders, enn fwa ki negosyasyon in terminen. Minister Lasante i dir ki annan transmisyon tre aktiv COVID-19 ki pe arive dan lakominote, avek ankor 103 nouvo ka ki'n rekorde ozordi. E bann lotorite pe al ranforsi serten mezir ki an plas pour kontrol mouvman dimoun pandan wikenn lafet travayer. Lapolis in lans en kanpanny apele Respe nou vwazinaz avek bi kontrol plis bann konportman antisosyal dan lavil e bann distrik. Sesel in ganny anviron 1.7 milyon roupi sorti dan Fon Solider pour bann proze inovativ ki pou al ver trwa proze relye avek lekonomi ble. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Gouvernman in anons manm nouvo board Air Seychelles ki pour premye fwa pou annan en madanm konman chairman. Se direkter polisi ek stratezi dan Departman Transpor, Magali Essack, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres apremidi, apre ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon yer. Sa konferans lapres ti'n organize pour donn plis detay lo Air Seychelles, la ki sa lakonpannyen in revin en antite a par antyer pour gouvernman Sesel. Nouvo manm board Air Seychelles i konm swivan. Chairman i Madanm Nan Nancy, Vice Chairman Alan Mason, lezot manm Irene Croiset, Véronique Laporte, Daphné Hoareau, Egbert Laurence ek Ralph Saminaden. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, in dir ki sa nouvo board i annan manda pour zener zot prop finans pour zot loperasyon. I annan en ta analysis ki'n ganny fer, parey mon krwar Minister Finans in vin devan, en ta debate ki'n arive dan National Assembly, lo TV, lo Air Seychelles. E pour nou, ki nou'n dir avek zot, se premyerman, napa larzan dan bidze. Zis sa ki zot annan, nou pe take over zot liabilities, nou met larzan pour pey travayer pour sa lannen, e apre napa larzan dan bidze, nou pa pe kapab siport zot. So, secondly, zot bezwen go back, al vwar loperasyon Air Seychelles as a whole, e recommend something as a board of directors to gouvernman, an diskisyon. Akoz kekfwa osi nou annan bann statistics, nou pe vwar ki mannyer lekonomi pe evolye, dan diskisyon avek zot, ki lenpak bann desizyon ki zot pe propoze. Akoz i kapab arive ki the board i dir ou koumsa, be letan zot in fer assessment, si nou pou kit Air Seychelles parey i ete, konbyen pou koute? So, tousala zot bezwen ganny diskisyon. So, nou donn zot en clear mandate, nou'n dir zot ki napa larzan dan bidze apard sa ki nou'n mete sa lannen, apard ki sa liabilities ki pe take over, zot bezwen al revwar avek the management, loperasyon, efficiency gain, e tou sa bann eleman nou'n met devan zot. E an sa ki konsern lakonpannyen Air Seychelles, i aprezan antyerman pour gouvernman Sesel, apre ki gouvernman in finaliz negosyasyon avek Etihad Airways pour aste sa 40% par ki Etihad Airways ti annan dan sa lakonpannyen. Gouvernman in osi pran responsabilite pour pey tou lezot det ki Air Seychelles i ankor annan avek Etihad Airways. An sa ki konsern negosyasyon avek bann bondholders, sa i ankor pe kontinyen. E se gouvernman e non pa Air Seychelles ki pou kontinyen sa diskisyon. E gouvernman pou osi pran responsabilite tou det avek bann bondholders. Pour kapab repey bann det Air Seychelles, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, in dir ki gouvernman pou bezwen pran en loan avek en labank Afriken, Trade Development Bank. Parey zot in okouran dan bann press, ki gouvernman in purchase back total shareholding la, se gouvernman Sesel, sa 40% ki ti avek Etihad ki nou'n konplet negosyasyon. Parey zot ti okouran bann devlopman ki ti pe arive pour nou purchase back sa 40%. E parey zot okouran osi ki ti annan liability ki Air Seychelles ti annan avek Etihad. E dan negosyasyon nou'n kapab negosye 79% discount ki zot in donn nou lo sa bann total liability. E nou bezwen pey zot zis 21%. E sa nou pa pou peye sa lannen, dan negosyasyon ki ti ganny fer par Head of State. E apre nou bann teknisyen nou'n konplet negosyasyon ki nou pou pey zis konmansman lannen prosenn. E sa i ava ed nou dan lekonomi. E parey ti'n ganny dir osi, pa Air Seychelles ki pou peye, gouvernman in take over sa bann liability. E aktyelman la, i sa first phase of negosyasyon ki nou'n konplete avek Etihad. E the next phase i pour nou konplet negosyasyon avek bann bondholders. Bondholders, nou ti fer en premye proposal avek zot, parey zot ti okouran previously. Me selman zot ti retournen ki zot pa ti aksepte, akoz nou pa ti ankor konplet negosyasyon avek Etihad. E vi ki la nou'n konplete, nou pe kontinyelman diskit avek zot pour propozisyon ki nou'n mete devan zot pour nou pey zot zis 20 milyon dolar. E sa osi, gouvernman pou take over sa liability once i konplete. E pour nou la, once ki nou konplet sa de negosyasyon, nou pou negosye, nou an diskisyon avek Trade Development Bank pour en loan, pour nou peye over the medium term. E sa i pou lo books gouvernman, i pa pou lo books Air Seychelles, so nou pou donn Air Seychelles en clean sheet. E personally, I was involved dan negosyasyon avek Air Seychelles, avek bann team. E bondholders pe kontinyen pous nou. Pour nou, zot anvi konnen ki kantite larzan kapital gouvernman i kapab inject adisyonnel, akoz dapre zot, zot pa satisfe avek sa 20 milyon dolar. Be nou fer zot konnen ki dan bidze, napa sa larzan adisyonnel ki zot anvi. E nou, as Minister Finans, nou pa pare pour nou kapab al zistifye taxpayers' money ki annan bann lezot priyorite, pour nou al zistifye adisyonnel apard sa bann takeover, sa liability ki nou annan ozordi. Sa 20 milyon avek sa 11.3, 11.7 ki nou annan avek Etihad pour nou peye. Aktyelman, i annan 612 ka aktiv COVID-19 dan pei, avek 103 nouvo ka ki'n rekorde ozordi. 75 parmi sa bann ka i lo Praslin e 12 lo La Digue. Sa i fer en total 5703 ka ki'n rekorde ziska prezan avek 27 ka lanmor. De lot kote, i annan 195 pasyan avek sentonm dan bann sant izolasyon atraver pei. Parmi 25 kot lopital Lafanmir Perseverance, ladan trwa ka i kritik. Minister Lasante in fer remarke ki karakteristik bann dimoun ki pe atrap sa maladi pe sanze e severite zot maladi pe sanze. I annan tandans pour nou pe ganny plis dimoun ki annan bann sentonm en pe diferan. Zot annan problenm respiratwar e ou bezwen met zot lo loksizenn. Apre, annan zot bann findings, zot bann, dan egzaminasyon, nou war zot bann sistenm poulmon, respiratwar, i en pe pli afekte. So, sa en tandans ki nou pe vwar ki pe arive parmi nou bann pasyan. E nou tim in gear, in ekipe pour zot kapab cope avek sa tandans ki nou war pe sanze. Sa trend ki nou pe vwar la, i montre ki i pa swazir laz, i pa swazir ki ou ete pour ariv dan lopital, pour ariv dan en sitiasyon kritik. So nou pe demann tou dimoun, prevansyon i pli enportan. So protez ou lekor. E pour protez ou lekor, nou'n repete plizyer fwa ki mannyer pour fer. So i enportan akoz ki nou pe war la dan Family Hospital, dan sant izolasyon tretman, i pa pe swazir laz. I pe pa swazir ki ou ete. So protez ou lekor, anpes ou ganny sa maladi, anpes ou ariv dan en fasilite ki bor ou pou war ou bezwen tretman. I vre ki dapre sa ki nou prezante, nou war en sitiasyon COVID ki nou annan plis transmisyon, e nou konnen osi annan bann loportinite ki pou permet nou kapab curb sa transmisyon. Par egzanp, nou annan lekol an se moman in fermen, nou pe get posibilite, si nou war pour dir nou bezwen extend vakans pour ankor en semenn, pour permet ki nou kapab ganny plis kontrol. Nou'n demann Minister Ledikasyon, nou'n deza angaz zot dan en konversasyon. Nou progranm vaksen ki'n deza an mars, nou konnen ki sa li menm li pou build up, i annan serten iminite ki'n deza build up. Me pli enportan ankor, se nou sitwayen, ki nou bezwen fer pour nou kapab permet nou retourn back to en sitiasyon kot nou kapab kontinyen viv lavi, nou lavi, nou kapab kontinyen permet nou bann aktivite ekonomik kontinyen pour nou pa tourn kot nou ti ete avan. So sa i pli enportan ankor. E parey mon'n dir oparavan, nou'n war ki pa ki'n fer, la sa lafet travayer ki pe vini, si nou pa fer atansyon, nou riske bezwen war nou pe met plis restriksyon, pe ferm plis keksoz. Sen Zozef ti en travayer, i pa ti en krazer li. So pa bezwen al kraze, al fer bann parti, bann keksoz, aktivite ki apre nou pou war pour dir nou ganny plis transmisyon, ki nou bezwen pran bann mezir pli serye. E Minister Lasante in dir ki sa logmantasyon dan bann ka i lye avek konportman ki'n annan pandan lafet Pak, e la ki annan en lot wikenn lafet devan nou, Komisyoner Lasante Piblik in dir ki bann lotorite pou ranforsi bann mezir ki an plas, tel ki ranforsi curfew 11 er diswar pour kontrol propagasyon sa viris. E Minister Lasante fer rapel ki pei i ankor dan en sitiasyon dirzans lasante piblik depi Mars lannen pase. Movement restriction apre 11 er diswar, pou annan roadblocks, lapolis pou ganny asiste avek lezot lafors pour fer sir ki sa bann mouvman, restriction lo mouvman i ganny respekte, e zot ganny sarze oubyen fine, zot pou annan zot lekor pou blanmen. Mask wearing pa satisfezan. Lo ferry, nou pa satisfe lafason ki bann dimoun pe behave, lafason ki bann operater pa pe met ase kontrol avek bann dimoun ki servi ferries. Nou deza an kominikasyon avek zot, zot mark zot sit e pou enforce mask wearing lo bann ferries, lo bann bato e bann landrwa kot dimoun i kapab kongrege. Nou pe demann tou bann landrwa travay, ki swa dan gouvernman oubyen dan prive, pou cancel tou bann social gatherings ki pe al fer apartir ozordi. Pou cancel. E pou anvoy en sirkiler kot bann departman gouvernman, bann prive osi pou fer li. Akoz nou fer nou bann contact tracing, nou war pour dir bann spreading event i konmans avek kanmarad, apre zot anmenn dan lakour. Once ou anmenn dan lakour, spread ek zot dimoun dan lakour. E letan ou pe al fer gathering pour servi drinks, pour servi manze, ou pour tir ou mask, pour socialize, la kot transmisyon pou arive. So nou pe demande tou bann landrwa pour cancel sa bann gathering. Tou bann sporting activities ki ek spektater pe ganny sispann. Bann match ant bann tim ki abitye zwe ek kanmarad, bann friendly match pour training, sa i kapab kontinyen. Public health orders, bann beach parties, no fairs, fete, workplace, family fun day. An se moman, i annan public health order ki defann fer bann keksoz. So pa vin demann nou permisyon pour fer. Nou ganny bann let, bann mesaz pour demande pour fer sa bann gathering. Plito zot pa demande akoz i deza defann. Religious services, lanmes, mon konnen afal lafet travayer, dimoun beni zot bann zouti travay, pou ganny fer avek bann protokol strik, e bann menm ava pe permet, e pour lanterman, 15 dimoun, manm fanmir pros, ou bann, sa dimoun ki'n dese, so pros, pa plis. I annan bann gidans ki bann lafwa i deza pe pratike. E as much as possible, dimoun ki kapab travay dan lakour, pe demande pour reste dan lakour, pour travay dan lakour. E an sa ki konsern vaksinasyon, Sesel i reste dan dezyenm pozisyon par deryer Izrael an sa ki konsern lakantite dimoun ki'n fini vaksinen avek preski 59 poursan. Tandis ki anviron 68 poursan popilasyon in fini pran en sel doz vaksen. Minister Lasante in osi deside ki apartir mwan Me, savedir sa wikenn, i pou raport bann statistik sa maladi avek medya de fwa par semenn, dan Lendi ek Zedi. Sa statistik pou osi reflekte bann tes PCR ki fer dan bann lab prive. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gédéon, i dir ki sa i enportan pour fer konn vre tandans sa maladi ki pe arive dan pei, akoz bann sif toulezour pa vreman reflekte sitiasyon reel. An se moman, i pran 24 erdtan, 48 erdtan pour nou kapab process bann tes, premyerman. Dezyenmman, zis donn en sif toulezour, i pa donn vre refleksyon a bann tes ki ganny fer. Par egzanp, sa 103 ka ozordi, i annan 84, mon krwar, ki ti from tes ki ti fer yer, e lezot ti ganny fer avantyer. Zot pa war sa dan sa report. E trwazyenmman, nou annan lezot lab ki pe konmans fer tes PCR. I annan bon pe fer tes antigen, nou annan at least de lab prive ki pe konmans fer tes PCR, e zot bezwen stick avek Minister Lasante anmezir bann tes i ganny fer. E nou, nou bezwen kolekte sa bann statistik, analize, parey nou dir an term statistik, netwaye, e apre nou bezwen plot sa lo en graph e combine li avek sa ki lezot dimoun pe submit dan prive e dan piblik. E nou pou kapab fer travay, pour nou kapab fer travay byen, nou bezwen letan, nou bezwen sa resours imen pour nou kapab prepare. So sa data analysis ki nou pou kapab at least donn en feedback, at least de fwa par semenn avek medya. E fodre dir ki si prezan ti vin plis detay lo bann daily cases, i toultan kapab lo website WHO, lo website, i annan kantite website ki donn nou statistik daily. Me, par egzanp, si ou al lo website ozordi, ou pa pou ganny statistik yer avek dan website WHO, ou ganny statistik avantyer, akoz in fini kolekte, in fini process, e la i publish. E nou krwar sa i pou pli bon pour piblik konpran sitiasyon ki pe devlope dan pei. So, an vi sa bann keksoz, nou war widespread community transmission, i kontinyen arive, e nou daily average i anviron 70, petet pour sa dernyen semenn ki'n pase, me pour sa semenn pe vini, i kapab plis. Nou pe lye, letan nou fer bann contact tracing, bann analysis, nou war pour dir sa bann sif i lye avek sa bann lafet otour Pak. E la sa enn de semenn pli tar, nou war sa bann chain of transmission ki'n arive. E nou annan en prezonpsyon ki si nou fer menm kalite behavior pandan bann lafet travayer apre demen, nou pou war en agravasyon sitiasyon dan pei. Laplipar sa bann ka pozitif, i bann dimoun ki reste isi, swa se GOP holders oubyen Seselwa. I vedir ki transmisyon pe arive parmi nou popilasyon tre aktiv. En deepening community transmission, parey nou kapab dir li an Angle. Lapolis in ozordi lans en progranm apele Respe Nou Vwazinaz. I pe fer sa ansanm avek lezot partner dan kominote avek bi met en pe plis lord dan lavil e dan bann distrik kot i annan bann konportman antisosyal. Ozordi apremidi, diferan lazans konsernen ti rankontre kot biro Minister Entern, Ocean Gate House, pour diskit bann problenm, solisyon e osi zot plan daksyon. Konmela i paret bann konportman antisosyal dan bann distrik e dan lavil in vin en keksoz normal ki personn pa pran ka avek, me adapte zot avek sa sitiasyon. Pour Sef Ziz Ronnie Govinden, sa i pa akseptab e ki avek lansman sa kanpanny Respe Nou Vwazinaz, Zidisyer pe travay pli pre avek lapolis pour fer son travay vin pli fasil, san ki zot bezwen pas atraver bann prosedir legal ki pli konplike. Mon la pour donn bann diferan stakeholders mon soutyen lo kote zidisyer. Akoz mon konsernen ki bann lofans miner, par egzanp, harassment, nwizans, mandyan, bwar sou dan landrwa piblik, i pe propaze toulezour. Dan tou kominote Sesel, la kot nou pe koze, si nou al dan nenport distrik, nou pou war bann group zennonm in groupe anba en pye, e sa ki zot pe fer. Dan lari bazar, menm zafer. E ki pe fer, se a longer ditan, en tolerans i ganny devlope. E mon per, si nou kontinyen koumsa, nou nou pou abitye avek sa e pou vin en norm ki nou pa pou kapab sanze. So, konman en ziz, mwan osi mon konsernen e mon pou aport mon soutyen. I annan bann lenstriman legal ki'n ganny devlope ki lapolis pa'n servi dan lepase, mon krwar la aprezan it's high time ki nou konmans servi li, sa ki nou apel bann anti-social behaviour order, kot sa dimoun ki pe fer sa bann harassment, i ganny servi en affidavit, i baze lo sa affidavit, i ganny mennen devan lakour, e la lakour i deal ek li, i kapab enpoz nenport kondisyon pour anpes sa bann konportman antisosyal arive. Dan sa kanpanny Respe Nou Vwazinaz, lapolis pou ogmant plis son prezans e avek led bann manm dan kominote, i pou azir konman en lafors ki pou dekouraz okenn konportman antisosyal dan kominote. Nou bezwen prevwar keksoz avan i arive, si ou le, fer en pti pe lentelizans, en pti pe konnen kote krim i ganny komet, kote dimoun i gather, ki landrwa, ki ler, etcetera. I fer nou tou ansanm, se nou bezwen vin avan, mazin tou kou delavan. Osi, proactive policing i ed nou en pti pe pour nou fer nou crime mapping en pe. En? Parey mon'n dir avan, se zisteman pour nou obzerve, fer analiz kote krim pe ganny komet, e lekel sa bann dimoun, focus lo sa bann dimoun ki pe, ouswa group ki pe komet sa bann krim. Lekel zot, kote zot reste. Pour fer sa travay, gouvernman in etabli en partenarya avek plizyer partner dan gouvernman e osi sekter prive, ki enkli APDAR, Lotorite License, Servis Prizon, Probasyon, Biro Mer Lavil, Minister Lanvironnman e bann biznes prive. I pe osi rod sipor piblik. Ki resours nou bezwen, i plito i sa lankourazman sorti kot piblik. Sa ki pou ed nou en kantite. Ki piblik i konpran ki nou pe esey fer, i konpran ki i neseser pour fer li, i konpran ki si nou pa fer li, nou dan en gran problenm, e vin deryer nou pour asiste nou pour fer sa. Mon krwar sa konprenezon, e ki sa konprenezon, e tou dimoun ki pe travay ansanm, e sanmenm sa rezon ki nou'n anmenn sa private sector, sa bann dimoun dan magazen dan Victoria partou. E la nou pou bezwen propaz sa lide forward. Msye Kitty Meji ti enn bann partisipan ki ti'n ganny envite pour partisip dan rankont pour lans sa kanpanny. I annan en laboutik dan Lari Bazar anvil e i krwar ki sa kanpanny i ava ede pour met en pe lord. Lari Bazar, si ou gete, depi kantite lannen, bann bandi avek bann bwarer, i konmsi in stasyonnen lizour konman aswar. En kantite lannen, mon pe fer, mon'n ekri let lapolis, otorite partou, preski nanryen zot in fer. La ozordi zot in fer meeting, mon krwar zafer i pou marse. Sa bann bandi la, bwar osi vann la menm la, zot bwar la. En, fer tapaz, zoure, tousala. Koson Lari Bazar. Pi, si ou gete, i pa zoli pour touris vizit Lari Bazar. Ki zot de meeting zot in dir la, ki mannyer zot pou rezoud sa problenm? Well, premye, zot pou sa bann bandi siter, definitivman pou fer arete. Enn, sa zafer simen sal, koson, tousala, bann dimoun i pise, i pou veye lanvironnman, si pou pran par, lapolis pou pran par, i pou tyonbo zot, i dir. Apre sa, bann zans ki pe marse Bonne Avenue, bann bandi, i pou fer mannyer arete. Lalwa i la, 123, 124. Depi kantite lannen i la, lalwa. Personn pa enplimante. La, prezan, i annan fer sa lalwa. Sesel in ganny anviron 1.7 milyon roupi ki pou al ver trwa proze ki relye avek lekonomi ble. Sa larzan i sorti dan Fon Solider pour bann proze inovativ, FSPI. Se Lanbasad Lafrans pour Sesel ki'n fer sa don posib. Sa bann proze i baze lo progranm Komisyon Losean Endyen, COI. I annan en pti pe plis ki 10 milyon roupi ki'n ganny met a dispozisyon sa senk pei manm COI. Ladan, Sesel pe ganny 17% sa 10 milyon roupi. Le 17 Zilyet pou fer 5 an depi ki Sesel pe obzerv Lazournen Lekonomi Ble. E Departman Lekonomi Ble pe dedye sa lannen antye konman Lannen Ble Losean Endyen pour Sesel. Lanbasader Lafrans pour Sesel, Dominique Mas, in dir ki en tel lazournen i enportan e i pou ed Sesel fer sa lazournen vin enn enternasyonal. I donn detay lo sa trwa proze ki i dir, si i posib, i pou swiv ziskan i konplete. Sa bann proze i avek bi protez Losean Endyen e ranforsi lekonomi. Une première composante, je vous l'ai dit, un projet pour tester comment on pourrait recycler des plastiques et les transformer en carburant. Un deuxième projet qui va faire une étude, une estimation des déchets d'engins de pêche qu'on retrouve malheureusement sur nos plages et sur nos îles. Quelle quantité a-t-on à peu près, comment on pourrait les transformer. Un troisième projet qui porte sur la réalisation de vidéos pour justement faire la promotion de l'économie bleue et montrer comment ça peut nous être utile au niveau social ou au niveau économique. Et puis une quatrième composante qui sera co-organisée par l'Université des Seychelles et l'Institut de recherche au développement, qui est donc une composante de recherche, hein, de recherche pure sur justement les questions de biodiversité, de préservation de l'environnement marin. E se te Minis dezinyen pour Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ki ti aksepte sa don avek Lanbasader Dominique Mas. I dir COVID-19 in fer li en defi pour travay lo bann progranm ki relye avek lekonomi ble. Alor, i byen apresye zefor tou dimoun ki'n fer sa don posib atraver Lenstiti Resers pour Devlopman, IRD. Les défis du Covid-19 nous a rapprochés, a fait que nous avons travaillé d'une façon beaucoup plus rapprochée. Nous reconnaissons donc les efforts effectués par nos équipes respectives, les équipes qui sont associées à la plateforme d'innovation Soscience, la validation des composantes du programme seychellois et en élargissant l'initiative seychelloise de la journée de l'économie bleue. J'encourage les différentes équipes des projets à faire bon usage de ce soutien financier de la France aux Seychelles et de reconnaître votre soutien historique à la préservation de l'environnement dans l'océan Indien et dans le monde. Alors, je vous remercie et au nom du peuple seychellois et au nom du ministère de la Pêche et de l'Économie bleue, je vous remercie chaleureusement et je vous invite à continuer à être nos partenaires dans le développement soutenable. E Minis Ferrari i Minis dezinyen ki responsab pour lekonomi ble. E Departman Lekonomi Ble pou donn plis detay lo sa trwa proze ki'n ganny finanse. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi zwenn avek kat dimoun ki'n fer sikse dan zot spor respektif tou dernyerman. Sa i zenn nazer Felicity Passon ki Sanmdi pase avek son determinasyon ti naz La Digue Praslin apre retourn La Digue. Chairman, i ti osi zwenn Chairman Federasyon Foutbol Elvis Chetty apre son eleksyon lo komite CAF, Konfederasyon Foutbol Lafrik, Chairman Federasyon Bisiklet Lucas George, ki ganny elekte lo Komite Enternasyonal Bisiklet, e apre Joel Melani, atlet ki Run for Good Cause, ki li osi Sanmdi pase ti fer 21 kilomet lo La Digue. Premye pour ganny sa loner pour zwenn Prezidan Wavel Ramkalawan, ki osi patron foutbol Sesel, ti Chairman Federasyon Foutbol Elvis Chetty, ki li tou dernyerman ti ganny elekte lo komite CAF, Konfederasyon Lafrik. Chairman Chetty in dekrir son rankont avek Prezidan konman enn ki'n anmenn bokou anver foutbol Sesel. Sirman in dir ki Prezidan in dir li ki merit kontinyen dan sa bon keksoz ki pe fer, avek bi ki sa ki rekolte laba lo sa komite i touzour anmenn keksoz anver devlopman foutbol Sesel e ki foutbol Sesel i kontinyen benefisye plis lo nivo Lafrik. I ti en courtesy visit, Prezidan ti anvi felisit mwan lo eleksyon pour CAF Exco. Anmenmtan nou'n diskit ki lezot keksoz ki petet mwan lo mon kote mon kapab met devan sa lorganizasyon ki ava benefisye Sesel, ouswa osi bann lezot keksoz, par egzanp, organiz bann meeting dan lavenir dan Sesel. Ki vedir, mwan mon enn sa bann dimoun ki pran desizyon lo bann policies e direksyon ki CAF pou pran. E, of course, an menm tan, bann desizyon ki nou fer osi, i enfliyans bann desizyon ki FIFA i pran atraver son stratezi global e son bann policies ki pou pran atraver Lafrik. Lot dirizan federasyon pou zwenn Prezidan Ramkalawan ti Lucas Georges, ki'n vin premye Seselwa pou ganny elekte lo Komite Enternasyonal Bisiklet. La osi in annan mo felisitasyon ek lankourazman sorti kot Prezidan, kot zot in osi diskit en pti pe lo lavenir bisiklet Sesel. Pa'n kapab ganny en interview avek Lucas Georges pour en rezon en pti pe an deor nou kontrol. Premye atlet pou zwenn Prezidan Larepiblik ti Felicity Passon, li apre son sikse remarkab e son determinasyon pou naz La Digue Praslin apre retournen. Li osi ti annan sa mo lankourazman e felisitasyon sorti kot Prezidan Larepiblik e swete osi ki lezot atlet i merit annan sa menm determinasyon ki Passon. Nou'n zis koz en pe lo sa challenge e ki mannyer ti en pe difisil, selman byensir avek perseverans, tou keksoz i posib. E osi, Msye Prezidan in vreman siportiv pour tou keksoz, sirtou la avek Zwe Olenpik ki pe vini. Wi, ben wi, in montre son sipor. So mon vreman apresye, mon vreman kontan ki i pe montre tou, mwan sirtou e tou bann atlet ki pe al Olenpik son sipor, wi. Dezyenm e dernyen atlet pou zwenn Prezidan Sesel ti veteran Joel Melani dan tay gran distans, ki li tou dernyerman tou bann aktivite i run for a cause. Li osi ti felisitasyon e remersiman sorti kot Prezidan Larepiblik e sa ki i pe fer dan sa taye pour en bonn koz, i merit kontinyen ed bann lezot ki dan bezwen. OK, premyerman, en remersiman pour sa taye ki mon'n taye La Digue. Apre nou'n ganny sans koz en pti pe lo mon proze e menm vwar si mon annan okenn proze a lavenir, ki bann proze, dan ki domenn ki mon annan. Si dan bann koz menm, ouswa dan lot fason. Byento pou annan standar pour bann chips ki ganny prodwi lokalman. Se Lazans pour Lantrepriz avek lekspertiz Biro Standar ki pe travay lo sa bann standar. E sa de lazans in konmans diskisyon avek bann prodikter bomaten pandan en latelye. Chips bannann, mayok, friyapen e menm chips patat lokal i bann delikates pour Seselwa. Me laplipar i ganny anpakte dan en plastik kler e napa okenn detay lo la. Se pour sa rezon ki Lazans pour Lantrepriz SA avek lekspertiz Biro Standar pe devlop en seri standar pour sa bann chips ki prodwi lokalman. Bann prodikter chips lokal in ganny lenformasyon lo sa bann standar dan en latelye fer bomaten kot Biro Standar. Sef Egzekitif SA, Angelica Pou, i dir ki sa i premye pa pour elev nivo bann prodwi lokal. Nou, nou pe met bokou lanfaz lo bann locally manufactured chips, akoz nou anvi elev sa bann standar a en nivo ki satisfer zot kliyantel e osi satisfer marse lokal e menm pour zot konmans mazin marse enternasyonal. Sanmenm sa ki nou'n partner avek bann lotorite konsernen, par egzanp Bureau of Standards, pour edik zot lo sa bann standar, e menm lasante ki pou vini, pour edik zot lo health and safety aspect, e menm packaging. Sa bann sesyon ki pe donn zot ozordi la pour ed zot elev zot prodiksyon. E sa se avek bi pour ede redwir lenportasyon, pour ki nou Seselwa, nou bann dimoun lokal i konsonm plis nou prodwi lokal, e menm touris i ganny sans apresye sa bann prodwi letan zot vin isi. Biro Standar i dir i ti'n deza konmans serten travay lo bann standar e ki sa bann standar i neseser pour fer ki bann chips lokal i a kapab ariv lo en nivo enternasyonal. Sa ti en proze ki ti'n la depi avan dan nou work program. But ek COVID nou war i annan plis demann la pour bann prodwi lokal. So nou'n akseler li, OK, kot nou pe pli konsantre lo bann standar ki pou ed bann lendistri lokal, pa neseserman direkteman pour export, me selman pour ankouraz foreigners pour purchase nou bann prodwi. E sa pou ede, sa standar li menm pou ede improve lo kalite. OK? Pour le moman nou pa konnen, pa dir nou prodwi ki annan la i pa of kalite, me selman nou pa pe fer bann test, nou napa basically en spesifikasyon pour nou referans pour dir, be gete, sa i vreman en kalite prodwi, e nou menm koz en pti gin lo packaging, akoz an se moman nou pe war zis bann chips ki dan pake plastik, me mon'n demontre zot ozordi ki annan bann lezot packaging en pe pli, i meyer marse, petet zis en pti 1 roupi, 2 roupi an plis, kot zot kapab improve latraksyon zot prodwi, bon, ankouraz dimoun pour aste. Dan mon training, mon mansyonn asar, mazavao. E sa i osi bann prodwi ki nou kapab pe vann dan duty free. Ouswa menm dan supermarket, ouswa etranze i kapab avek. But without the proper labelling ek packaging, sa etranze pa pou kapab voyaz avek. Akoz letan i pou ariv lo son border laba, border control pou dir ou be gete, i pa'n commercially package, mon pa konnen kwa ki annan lo la, i annan zis en pri, ouswa i annan zis non en dimoun lo la, but ki zengredyen? Ki mannyer ou sipoze pe store keksoz. So la, once nou devlop li, i pou ankouraz kalite prodwi pour improve. Travay lo bann standar in osi an kolaborasyon avek Lotorite Lasante Piblik, ki responsab lalwa pour prodwi manze, i dir ki sa latelye i ede pour donn lenformasyon lo lenportans en standar ki enkli en bon lanbalaz. Nou lo kote public health, nou prezantasyon i basically pour edik dimoun en pti pe lo sa labelling regulations ki ti sorti an 2019. I vre ki bokou enportater i azour avek, me malerezman nou bann local producers, manufacturers, zot pa'n tro azour avek sa regilasyon. E nou zis anvi met zot azour lo bann lenformasyon nouvo ki zot sipoze mete lo zot bann prodwi. Pour plizyer lannen, sa bann prodwi in ganny mete lo market san en label lo la. E nou'n vwar over the years, i annan ki pe seye, i annan bann pti stickers ki ganny mete, e nou vwar the name of the product e menm son manufacturer. Me i annan ankor en pe travay pour nou fer akoz i annan ki pa ankor. Nou bezwen balanse, nou bezwen annan sa ekivalans. Si nou pe dir prodwi ki enporte, i bezwen annan tel lenformasyon lo la, i osi enportan ki nou prodwi lokal i annan. E pour konsomater, i tre, tre enportan akoz konsomater i bezwen konnen ki i pe manze a lafen di zour. I bezwen konn sa prodwi, i bezwen konn son bann zengredyen ladan, i posib i annan ki annan serten alerzi avek serten engredyen, e sa bann lenformasyon swivan i ava kapab ed li pour fer bann bon swa. E sa i dir ki sa latelye i enn ki pou kontinyen e pou osi enkli lezot prodwi lokal a lavenir. De parmi plizyer landrwa ki annan larsitektir kolonyal i lo lavant, sa de batiman i Kenwyn House e Mercury House. Toulede i de moniman nasyonal. Lasal Nouvel SBC konpran ki propriyeter sa de batiman, Cable and Wireless, pe vann sa de batiman pour ganny larzan pour amelyor sitiasyon finansyer lakonpannyen. Sa de batiman istorik ki enn pe servi konman kazino e lot en galeri lar ti resaman fer anba renovasyon mazer. Batiman ti ganny konstri dan bann lannen 19yenm syek konman en rezidans de liks ou o de gam avan ki Cable and Wireless ti aste. Okenn dimoun ki vin avek en bon lof pour sa de batiman pou kapab vizit sa landrwa mwan prosen e dernyen zour pour soumet zot demann dan en dokiman sele i le 30 Me. Annou revwar bann gran tit. Gouvernman i dir ki nouvo board Air Seychelles i annan manda pour fer sa lakonpannyen vin en sikse, la ki Air Seychelles pou nepli annan det pour peye. Gouvernman i pran responsabilite pour pey det ki Air Seychelles i annan avek Etihad Airways e osi avek bann bondholders enn fwa ki negosyasyon in terminen. Minister Lasante i dir ki annan transmisyon tre aktiv COVID-19 ki pe arive dan lakominote, avek ankor 103 nouvo ka ki'n rekorde ozordi. E bann lotorite pe al ranforsi serten mezir ki an plas pour kontrol mouvman dimoun pandan wikenn lafet travayer. Lapolis in lans en kanpanny apele Respe nou vwazinaz avek bi kontrol plis bann konportman antisosyal dan lavil e bann distrik. Sesel in ganny anviron 1.7 milyon roupi sorti dan Fon Solider pour bann proze inovativ ki pou al ver trwa proze relye avek lekonomi ble. Nou'n aprezan ariv a lafen bilten. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.